شامل الخير الدنيا والآخرة. الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي وسدد لساني واهد قلبي بحق نبيك سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. نوينا التعلم والتعليم والتذكر والتذكير والنفع والانتفاع والإفادة والاستفادة والحث على التمسك بكتاب الله وسنة رسوله والدعاء إلى الهدى والدلالة على الخير ابتغاء وجه الله ومرضاته وقربه وثوابه سبحانه وتعالى. Semalam terakhir kita berada di pembahasan bab riba, yang mana bab riba ini sangat penting agar kita ada termasuk di dalam riba. Dan riba semalam hukumnya ujar sidin hukum riba at-tahrim, haram hukumnya. Bahkan ujar ulama bahwa riba itu adalah di antara sebesar-besarnya dosa besar. Dosa besar tuh besar sudah. Ini di antara yang paling besar dari dosa besar yaitu riba. Ya, semalam kita bawakan cerita dari Al-Imam Malik bahwa ada seseorang yang melihat apa? Ada seseorang yang melihat orang mabuk. Orang mabuk ini sampai bahayal tingkat tinggi. Kenapa aja? Melihat bintang toh, lahan berpikir hendak mencari tangga, hendak menunti, hendak memutik bulan, hendak memutik bintang yang ada di mana? Di langit. Cari akan aku tangga aja aku hendak mutik napa? Memutik bulan itu, tangga setinggi napa aja kan aku mutik bulannya kalah. Nah, cuma karena orangnya itu napa? Di bawah pengaruh ya mabuk ya, akalnya terangkat hilang, maka ya sampai apa tadi hendak meraih bulan dan bintang. Lalu seorang ini berucap dalam hati, berucap dalam hati, jangan berucap napa jarinya bah-bahjar napa riba ini guys, apa khomer ini guysanya fahish benar, buruk benar pengaruhnya terhadap seseorang. Demi Allah jar, kalau seandainya ada jar makanan atau minuman yang masuk ke dalam parut manusia yang lebih buruk daripada khamar, niscaya istriku tertalak. Oh, ya kah? Lalu kisah lawan Imam Malik, kiapang ini Imam jar, ulun tuh itu spontan aja. Jatuhkah talak kadakah? Hadang dulu je Imam Malik. Ada kawal lagi aku mikir akan dulu je siden. Bulik dulu kam je siden. Isok kena tunti pulang sini aja. Bulik nang tadi orang tadi. Sakalinya pas nama, sakalinya pas isok harinya datang pulang oleh Imam Malik. Ya Imam, kayak apa kisahnya nang semalam? Jatuhkah talak kadakah? Jadi jar Imam Malik jatuh je siden. Setelah aku periksa je siden di dalam Al-Quran je siden, sekalinya ada nang lebih banget daripada khamar. Apa itu? Yaitu riba. Allah, riba je siden. Kenapa? Karena jasidin ini satu-satunya dosa ya yang ujar Allah Ta'ala di dalam Al-Quran, pelakunya Allah Ta'ala berikan tantangan terbuka, Allah Ta'ala perangi orang itu. Fa'dzanu biharbim minallahi wa rasulih. Jar Imam Malik rasa kada pernah lagi aku mencari di dalam Al-Quran ya
yang dosanya itu ya Allah Ta'ala sampai hendak memerangi orang itu. Ada lagi jadian kecuali riba. Seburuk-buruknya khamar ada ayat nong memadahkan apa orang itu ditantang Allah Ta'ala hendak diperangi sidin ada. Tapi riba no itu sampai Allah Ta'ala memadahkan orang nang makan riba, orang nang melakukan riba, Allah Ta'ala perangi orang itu. Fa'dzanu biharbin minallah wa rasulih. Jadi Imam Malik bin Ikam jatuh talak. Oh, ajib. Nah, ini riba nih, hukumnya haram. Ya kah? Maka ini sudah merajalela wadah kita ya Allah. Nengaran riba ini, napa aja ada ribanya. Ya. Nah, itu bang sudah. Nah, ada kaum memenangati orang barang kita menjaga maawas diri daripada riba. Jangan sampai termakan riba. Nah, riba semalam kami ingatkan pulang bahwasanya riba terbagi kepada 3. Ada ngarannya riba fadl. Mun riba fadl ni riba berlebih-lebihan. Ibarat menjual emas segram ya dengan 2 gram. Menjual baras seliter lawan 2 liter baras. Ini ngarannya riba fadl. Ini kada boleh. Nah, nang kedua semalam riba ngarannya riba ajal. Riba ajal ini betempo. Betempo riba ajal atau riba nasa. Ya kah? Biar misalnya seimbang timbangannya, aku jual emas 10 gram ini dengan emas 10 gram ya kah? Cuma jar batem po 3 hari emas nang git inyang ini ada di kampung masih hadangi dulu aku mengambilkan ke kampung. Nah, padahal 10 gram lawan 10 gram 10 gram lawan 10 gram cuma betempo bari aku jatah 3 hari lah jar. Aku mau menjuhutakan dulu barangnya jar. Ya kah? Nah pangarannya gini riba nasa, riba betempo, riba juga ngarannya. Ada riba ketiga ngarannya riba liat. Kalau riba liat gini semalam ya kah? Kada serah terima barang di mana? Di majelis akad, di tempat inyaba akad. Ini ngarannya riba liat. Nya kada betempo, kada menyebut di dalam apa? Di dalam akadnya kada. Tetapi kada serah terima barang di majelis, kada serah terima di tempat akad, maka ngarannya ini riba liat. Nah, nang ini 3 lah. Ulama sebahagian menambah riba keempat, walaupun masuk di riba al-fadl, tapi sebagian ulama menambah secara khusus, yaitu riba qarad atau riba utang. Riba hutang. Dan riba hutang ini umum pada setiap utang yang menarik manfaat daripada orang yang diutanginya, maka itu termasuk riba utang. Ujar ulama di dalam kitab fiqih, kullu qardin jarra naf'an fahuwa riba. Setiap utang piutang nang mengambil manfaat dari orang yang diutanginya, maka itu riba. Pinjam 10 juta bayar 12 juta. Apa ngarannya? Riba. Ini mayoritas orang pinjam meminjam di bank kayak itu anunya tak. Caranya tak. Pinjam sekian bayar sekian. Ini riba qarad. Nah. Tapi riba utang ini nyaman aja, di solusi dihilahi sebenarnya.
dengan apa munnya orang misalnya ada bisi pekakas atau bisi perabot, ada bisi aset ya, sama nang semalam apa nang bayul napa semalam nah bayul muafah kah atau bayul ahad kah, jual beli janji kalau berjanji napa orang hendak perlu duit kada hendak riba, cuma orang mau utangi kada mau kecuali belabih nang itu. Ini zaman weh ini bakami aja bayar lagi butang ya lah, bakami aja 2.000 beheram 4.000 apalagi butang dengan gratis, sedangkan nang utang ini kada hendak riba. Mungkin apa solusinya? Semalam solusinya lamun orang bisa asetnya jual, perlu dana berapa misalnya 10 juta, bisi Honda apa Skopi misalnya, Skopi ya kah, nah jual lawan orang nah hendak kita butang lah sebetulnya, jual jangan dosa akad berutang kada dosa, jual dan inya tukari nah gitu aku perlu duit 10 juta tukari gitu aku ini 10 juta ya kah, jual dan inya 10 juta kena tuntung akad orang nang menjual itu deh, menjual balik pulang Skopi kita tadi lon kita cuma seharga berapa inya hendak mau ujungi. Aku jar aku nih mau utangi biasanya jar orang 10 juta, cuma aku belabih 2 juta jar. Nah gitu kan dosa belabih dosanya, aku ada bisi barang ikam tukari dulu harga 10 juta, aku perlu 10 juta karena ikam jual pulang lawan aku seharga 12 juta. Nah ini hilahnya ini kesepakatan di luar dulu tuntung itu bawa kendaraannya, nah aku jual yang ini seharga 10 juta. Habis akad pertama, lalu orang yang mau utangi tadi menjual balik kendaraan tadi tapi seharga 12 gitu. Berarti untung berapa? 2 juta, tapi hasil dari jual beli. Lebih baik behilah daripada riba ya. Asalan menyebahilah tuh kadang kurang baik, Bang. Behilah tuh kurang baik sebenarnya. Ya akan menghindari riba, cuma daripada beriba lebih baik behilah. Tamam. Nah ini hilah daripada riba. Ada orang bisa aset jual asetnya, kayak tukari balik pulang. Punya orang nang butangan tuh paling biasanya kena STNK-nya kan, BPKB-nya kan disitanya kena dah, Jadi punya orangnya kada kau membayar kena jualnya kendaraan tadinya BPKB di tangannya. Wah kata. Nah, jamin. Nah sekarang semalam nangaran riba itu terbatas selain riba utang tadilah nang sebelumnya riba fadl, riba yad, riba nasa itu terbatas pada 2, yaitu pada emas dan perak dan pada makanan manusia, mat'umat al-adami, makanan pada makanan. Sama ada makanan pokok ataupun tidak, sama ada untuk makanan berat atau makanan ringan ya, buah-buahan masuk, bahkan ujar ulama serempahan aja masuk dalam riba karena itu termasuk makanan. Emas dan perak tadi Pang, apakah khusus emas dan perak? Semalam sudah kita sebutkan bahwasanya khilaf antara ulama. Ada yang memadahkan, ada istilah illah kayak itu tadi dalam usul fikih. Illah itu alasan hukum. Kenapa hukumnya riba? Alasannya ini. Intinya alasan emas dan perak kenapa dipadahkan riba? Ada yang memadahkan alasannya karena inya emas perak. Ada yang madahkan, ada alasannya itu karena inya itu dipakai untuk menilai sesuatu, untuk menghargai sesuatu. Orang hendak bertukar pakai apa? Bahari pakai emas perak.
Ngarannya dinar dan dirham. Wih, ini tawakan orangnya kita napa? Pakai emas dan perak malu batu tukar. Kada payo. Pakai apa? Pakai duit. Dua pendapat ini dalam madhab kita ya berlaku, dan efeknya semalam buka kepada orang nang bertukar apa bertukar duit atau berhuruf duit 10.000 jadi 9.000, 100.000 jadi 90.000. Kita padahkan alasan riba pada emas dan perak ya kah? Karena inya sesuatu untuk menghargai barang, qiyamul asya, maka duit itu riba. Karena zaman sekarang duit dipakai untuk menghargai barang, sama lawan fungsi emas dan perak di zaman dahulu. Atas pendapat ini orang yang bertukar duit 100.000 jadi 90.000 itu adalah riba, masuk dalam riba fadl. Tetapi julun semalam ya kah? Julun guru Burhan, julun semalam guru Burhan ya kan mengajar di Darussalam di Bangunjaya dulu. Guru Burhan pernah ditakuni orang dulu, guru jan, apa hukumnya orang bertukar duit di pasar? Jadi ujar sidin kada ada riba aja sidin. Kenapa? Karena jasidin alasan riba pada emas dan perak karena inya emas dan perak. Selesai. Nah, ini alasan hukum dinukil di madhab kita juga, dua-duanya dinukil dalam madhab kita. Berarti berlaku lawan utang lah, men utang kada ya kah? Men masalah riba utang tadi ya kah? Atas kedua alasan hukum tetap inya itu riba ya lah. Nanti orang berutang 10 juta lalu dibayar 12 juta itu riba. Ini kita kadang bahas itu, bahas yang lainnya. Oh, nah, ya. Nah, kemudian apabila kita sudah tahu bahwasanya emas dan perak dan makanan itu adalah barang ribawi, maka di sini disebutkan ada syarat sah jual beli emas dengan emas, perak dengan perak, makanan dengan makanan. Syurutus qala al-musannif rahimahullah ta'ala wa nafa'ana bih, syurutu sihhati bai'idz dhahabi bidz-dhahabi wal fiddati bil fiddati wal mat'umi bi jinsihi ziyadatan ala syurutil bai'il marrati thalathatun. Syarat-syarat sah jual emas dengan emas, perak dengan perak, makanan dengan sejenisnya. Tambahan atas syarat-syarat jual beli yang terdahulu, salasatun, 3. Ada 3 syarat menjual barang ribawi. Yang pertama, al-hululu. Hulul artinya jorang kita kontan. Hulul. Syarat kedua, wattaqabudu fi majlisil aqdi, dan saling serah terima pada majlis akad. Pada tempat inya jual beli, majlis akad itu artinya tempat di mana inya berjual beli, majlis akad. Syaratnya harus saling serah terima. Syarat ketiga, wattamatsulu, dan setara. Setara itu artinya segram ya segram, 2 gram 2 gram, 10 gram ya 10 gram, setara. Kada belah. Ini intinya kayak ini. Amun seandainya ada orang hendak jual beli barang riba, itu sejenis kakadakah? Mun sejenis tuh ibaratnya emas lawan emas, perak lawan perak, sejenis kala, sejenis. Dan semacam, sejenis dan semacam, emas dengan emas, kada emas lawan perak kada, atau perak lawan emas kada, sejenis dan semacam, emas emas, perak perak. Syaratnya 3.
syaratnya harus kontan, kada boleh bertempo, biar sehari temponya, kada boleh. Biar setengah hari, beisukan bakat kena lah jar sore kena jar aku julung lon ikam barangnya, kada boleh. Harus kontan, sebuting. Syarat kedua harus barangnya diserah terimakan di tempat inya bakat. Syarat ketiga harus setara. Harus setara. 10 gram 10 gram. Amunnya ibarat makanan 10 liter 10 liter, sebelek sebelek. Ya. Nah. Kalau pang misalnya orang nih bisi barasnya larang. Baras napa larang baras unus misalnya. Lawan baras baras raskin. Dan dibagi RT biasanya ya kan. Lalu inya nih bisi baras raskin tuh jadi bari orang misalnya sekarung misalnya lah. Wah ini kada rasa kada kau temakan gini jar, hurupakan ke warung aja jar, ya kah? Takon lon orang warung ini kira-kira nih jar berapa baras gini harganya jar, selitar baras raskin gini jar orang warung gini paling 7-8 ribu panangai jar. Aku hendak bahurup na jar lawan baras nang 16 ribu. 2 kali lipat lah, 2 kali lipat. Tapi kita berhuruf baras saja jar. Aku nih bisi baras 20 liter baras raskin. Ya kak, aku hurupakan 10 lawan 10 liter tapi 10 liter nang harga 16 ribu. Lah buruk baras aja kita jar, repot pulang kita bakat-akat bahan jar. Buruk baras aja jar. Boleh kah kata kah? Kada boleh. Kenapa? Riba. Maka harganya harganya beda jar. Biar harganya beda tapi jenisnya sama kada? Sama. Baras lawan baras. Bolehkah dihurupakan belabih? Kada boleh. Karena syaratnya tadi harus setara, seimbang. Iya nang kisah Rasulullah SAW diberi hadiah tamar kurma ya kah? Ya Rasulullah nih kurma jadi bari lawan Rasulullah. Kurma Khaybar ini terkenal bagus kurmanya. Jadi jar Rasulullah di mana kayak apa cara jika menukarnya di mana kamu dapat kurma ini? Jadi jar ulun ada bisi kurma jua jar, kurmanya ini buruk sedikit, terendah sedikit kualitasnya, murah. Ulun bisi dua sok. Ulun hurupakan lawan kurma nang bagus ngini tapi sesok. Nah, baaja Rasulullah salah ikam caranya ngene. Kada boleh kurma lawan kurma dihurupakan belabih. Babang jual dulu jasidin nang 2 sok ngene. Dapat kalau duitnya tukarakan lawan kurma nang bagus ji Rasulullah. Ya jasidin. Kayak itu caranya. Nah, jadi orang tadi nang bisi baras raskin tadi hendak berhuruf misalnya kemana? Ke warung. Nah jual dulu berapa harganya pinukari 8.000 aja. Jual misalnya 20 liter. Berarti koleh berapa? 160.000. Kena nang duit nang 160.000 tadi tukar akan pulang di warung situ-situ jual ada apa jual? Tukar akan pulang lawan baras nang harga 16.000 10 liter kada apa-apa, kan masalah. Cuma mun jadi hurupakan baras lawan baras, barasnya belabih kada boleh. Kada ada tamathul, setara kada. Nah, barang nang sejenis dan semacam itu disyaratkan 3: kontan, kemudian serah terima di majelis akad, yang ketiga yaitu tamathul atau setara. Habis. Nah, wa syurutu sihhati bai'idz dzahabi bil fiddati wa aksihi, dan syarat sah jual beli emas dengan perak, wa aksihi, dan kebalikannya atau sebaliknya, wal mat'umi bi ghairi jinsihi, dan makanan dengan selain jenisnya, minal mat'umat, daripada jenis-jenis makanan.
ya, daripada makanan. Ithnani, dua syarat. Al-hululu kontan, wat taqabudu fi majlisil aqdi, dan serah terima di majlis akad. Nah, ini gambaran kedua. Tadi menjual barang riba, ya sejenis, ya semacam emas-emas, perak-perak. Yang kedua ini sejenis itu tadi kan alasan hukum, dari kembali ke alasan hukum riba. Sejenis dalam alasan hukum, contohnya misalnya inya sama-sama makanan tapi beda macam. Makanan itu kan banyak ya, kalau lah membuat aja baras, gandum, yang lah anggap 2 buting ini aja dulu, baras lawan gandum. Baras lawan gandum dua hal berbeda. Baras dan gandum dua hal berbeda, tapi satu alasan hukum, sama-sama makanan. Nang kayak apa cara menjualnya biar kada kena riba? Jadi di sini syaratnya 2 butik, kontan lawan serah terima di tempat akad. Kada disyaratkan harus setara, kada disyaratkan. Contoh, kalau seandainya orang hendak menjual barasnya misalnya 10 liter, ya, dijualnya misalnya lawan 30 liter gandum misalnya, boleh kada? Boleh. Kenapa boleh? Ini sama-sama makanan. Sama-sama makanan, cuma inya beda macaman. Sebuting baras, sebuting gandum. Makanya kada disyaratkan harus setara, kada, harus seimbang, kada. 10 liter baras dijual lawan 30 liter gandum, kada apa-apa, ada masalah. Atau 10 liter baras dijual lawan sebelek gandum 20 liter, ya kada, kada masalah. Syaratnya yang penting harus kontan dan serah terima di tempat akad, di majelis akad. Ini amun ke makanan. Amunnya ke emas perak, menjual misalnya segram emas sejuta berapa? Sejuta, anggap sejuta, yang 1.400.000 lah, 1.200.000-an ini, 99 deh. Perak murah aja yang lah. Berapa harganya misalnya segram? Dijualnya misalnya segram emas, jualnya lawan 100 gram perak. Segram emas lawan 100 gram perak misalnya. Boleh lah. Boleh. Kenapa? Karena walaupun mereka keduanya ini satu alasan hukum, sama-sama emas perak, tetapi sebuting emas, sebuting perak, beda. Maka syaratnya 2 buting, kontan lawan takobut, serah terima, walaupun berbeda geramannya, kada masalah. Lamun alih ke praktek lainnya lah. Lamun misalnya orang ada bisi duit misalnya 1.500.000 rupiah, atas alasan yang memadahkan bahwasanya duit itu termasuk riba, barang riba, hurupakannya lawan dolar. Orang bisi duit 1.500.000 rupiah, dihurupakan lawan dolar, dapat $100 aja. Nah, kepala longor itu sebuting gambarnya $100. Boleh lah, boleh, karena rupiah lawan dolar itu berbeda. Beda lawan rupiah tadi kada boleh. Nang atas madahkan nang riba tadilah, rupiah lawan rupiah kada boleh, tapi rupiah lawan dolar boleh. Orang berumrah misalnya bisi duit berapa? 1 juta. Hurupakan lawan real Saudi, maulah 1 juta real juga Saudinya. Ada mau? Beda. Embah bang, ini riba lah, ada. Kenapa? Beda. Apa aja kita beda mata uang, sebuting real, sebuting rupiah.
Kada masalah, nang penting jaga dua syarat, kontan dan serah terima di tempat akad. Habis. Nah, nang ketiga, lamun seandainya dua barang ini riba, cuma beda jenis, sebuting duit, sebuting makanan. Nah, kayak kita biasanya juga ke warung nukar baras misalnya, cil nukar baras 10 liter jan, duitnya kena lah butang lah jan, kena sore ulun bayari jan. Baras itu makanan yang lah riba, kada dari barang riba, kada barang riba. Duit pang khilaf tadi, cuma kita ambil itu riba, barang riba. Nah, boleh kayaknya butang kada kah? Pertanyaannya, jawabannya boleh. Maka keduanya barang riba, sebuting duit, sebuting makanan. Memang keduanya barang ribawi, cuma beda jenis dan beda alasan hukum. Sebuting alasan hukum ribanya karena inya duit atau emas perak, sebuting alasan hukumnya makanan, beda alasan hukum. Biar misalnya inya berutang kada bapak, ada disyaratkan harus kontan, kada disyaratkan. Nah, ini 3 masalah di dalam bab riba. Nah, suratul riba, gambaran riba. Nah, biar kita ada bisi gambaran riba lah, dijelaskan sidin. Suratul riba an yaqula Zaidun li Amrin, bahwa berkata oleh Zaid bagi Amr, bi'tuka hadzal khatam adz-dzahab bidifihi, aku jual kepada engkau akan cincin emas ini, bidifihi dengan kelipatannya, waznan timbangannya, dengan kelipatannya, nisbah timbangan, minadz dzahab daripada emas. Aku jual jar, ya kah, cincin emas ini, tapi bayarannya kelipatan ganda timbangannya. Karena emas, cincin emas kong ini emas 99, ya kah, aku jual jar lawan misalnya emas Singapura aja, tapi kelipatan gandanya, misalnya cincin inya 5 gram, dijualnya lawan emas Singapura 10 gram. Bolehkah? Kada boleh. Ini gambaran riba tadi. Fayaqulu Amrun qabiltu, maka berkata oleh Amr, aku terima. Ini kada boleh. Au yaqula lahu, atau berkata iya Zaid lahu baginya, bagi Amr, bi'tuka hadzal wasqal hintata biwasqaini minadz dzurrah, aku jual kepadamu akan satu wasak hintah gandum dengan 2 wasak daripada dzurrah. Dzurrah ini gandum juga, cuma beda kualitas. Muajjala ini bertempo ila syahrin, sampai sebulan. Aku jual jar lawan ikam jar sewasak daripada gandum dengan 2 wasak daripada gandum, cuma lah kena hadangi sebulan belum makatam lagi jah. Ya kah? Nah, kada boleh jah. Yaqulu Amrun qabiltu. Kenapa? Karena bertempo. Au yaqula lahu bi'tuka hadzal wasqal hintata bihadzal wasqil hintah, atau berkata ia baginya, si Zaid berkata lawan Amr, aku jual lawan ikam ini hadzal wasqa, satu wasak ini gandum, bihadzal wasqil hintah, dengan satu wasak gandum ini, sama sewasak lawan sewasak. Fayaqulu Amrun qabiltu, maka berkata oleh Amr, aku terima. Sakalinya kada serah terima, wa yatafarraqa qabla taqabud, dan berpisah keduanya sebelum serah terima. Ala kulli hal, ini mencakup kepada 3 bagian riba tadi, surahnya atau gambarannya. Riba fadl, riba yad, riba nasa. Habis. Bab selanjutnya ini bab berjudul bab salam. Nah, secara ringkas salam itu yaitu menjual barang nang kada pernah dilihat,
tetapi kada betentu barang nang dijual teh. Barangnya itu hanya disebutkan sifat-sifatnya secara detail. Ya kah? Napakah barangnya mulai langit kayaknya menjulungi penjual gini, kada apa-apa, kada masalah. Nang penting inya hendak barang nang sifatnya nang kayaknya sebutkan. Ini ngarannya salam. Nah, tadi semalam kan kita bab jual beli. Jual beli semalam sudah dipadahkan terbagi kepada dua. Ada nang barangnya khusus tertentu. Aku jual lawan ikam jar ini HP. Nah, ini HP tertentu. Atau misalnya ini kitab tertentu. Itu sepasal sudah. Sekarang aku jual jar lawan ikam barang sifatnya ke ini, ke ini, ke ini, ke ini, ke ini. Misal Honda misalnya Scoopy keluaran 2023 jenis Prestek warna hijau, ya kah? Mau habis segala macam disebutakannya sifat-sifatnya. Aku tukar gini aja, ya kah? Nang kepa barang nang mana barangnya? Kada begaduh, barangnya nang mana kah? Nang penting barangnya seperti yang aku sebutkan sesuai lawan yang disipati. Nah, pertanyaannya ini masuk dalam akad napa? Ngarannya akad salam. Nah, ini jasadin assalamu lughatan al-isti'jal wa taqdim. Maka akad-akad semacam inilah rancak kita lakukan, khususnya apabila melewat pasar online. Ya, kayak Shopee, ya, apalagi Lazada, apalagi ngarannya yang itu tah, ada yang hijau, ada yang oranye, macam-macam. Nah, toko online, barangnya betentulah, kada melihat lagi tahun barangnya, kada. Cuma biasanya punya barang online tuh ada ngarannya di bawahnya tuh, nah spesifikasi ya. Cuma orang nong biasa nukar barang di online artinya spesifikasi di bawahnya tuh hibak sifatnya disebutakannya. Kita hendak nukar apa? Hendak nukar HP aja misalnya, kameranya ini, ya kah? Kemudian ini apa misalnya RAM-nya sekian, ininya sekian, pokoknya disebutakannya di spesifikasi. Nah, itu ngarannya sifat menjual sesuatu yang disifati. Salam tak? Nah, ini jadi assalamu lughatan al-isti'jal wa taqdim. Salam secara bahasa al-isti'jal wa taqdim. Ya. Isti'jal mempercepat, ya, isti'jal. Wa taqdim dan mendahulukan. Karena apa? Karena di dalam akad salam di situ mempercepat dan mendahulukan uang yang disepakati pada akad salam. Nah, ini nang sedikit iskal atau kesulitan sedikit menerapkannya pada jual beli elektronik, jual beli internet kayak Shopee apa segala macam. Karena salah satu syarat salam karena kita baca bahwasanya uangnya harus di muka. Uangnya itu harus di muka, kada boleh berdudi. Maka ini elektronik gini apa nang market elektronik tadi itu ada sistem ngarannya COD. COD itu kepanjangannya cash on delivery. Artinya bayar di tempat. Barang sudah Anda terima baru Anda bayar. Ini tidak sesuai dengan konsep salam. Kenapa? Karena akad salam barangnya duitnya itu harus di muka. Berdahulu duit, barang hanya dikirim. Nah, itu ala madhab Syafi'i, ala madhab nang lain tahu Allah alam. Cuma madhab Syafi'i COD itu lah tengalih sedikit disebut dimasukkan ke dalam akad salam nih amunnya anak muda, ya kak, yang ketujuh transaksi di Shopee paham bener masalah COD, masalah
Orang tuhagin sebagian ada juga nang menukar lewat apa? Lewat Shopee. Cuma lawan kemanakan juga minta pijikakan jangan nukar gini aja. Nah, napang nyaman banget pang di rumah aja mengetek ya kalau ada perlu lagi turun ke pasar. Nah, cuma menyahandak tuh ya DP aja. Uangnya di muka dulu. Uangnya di muka. Ya kak. Wa syar'an dan secara syariat salam bai'u syai'in mausufin fi dhimmah, menjual barang, menjual sesuatu yang disifati fi dhimmah dalam tanggungan. Ingat, dalam tanggungan, bukan barangnya jelas tertentu kada, dalam tanggungan. Dalam tanggungan tadi ya tadi hendak mengambil barangnya mulai langit kalau bapak serainya aja. Bilafdhis salami awis salaf, dengan lafaz salam atau salaf. Arkanus salam khamsatun, muslimun, rukun salam ada 5. Muslimun, muslim orang nang ma'akati salam. Muslim ini ibaratnya pembeli. Nah, muslim pembeli gitu aja langsung. Wa muslimun ilaihi, penjual. Nah, itu. Wa muslamun fihi, barang nang diakati salam. Wa ra'su malin, dan uang atau harga nang disepakati. Wa sighatun, dan sigot. Nah, 5 rukun salam. Nah, syurutu sihhatis salam ziyadatan ala syurutil bai'i sittatun. Syarat sah salam tambahan atas syarat jual beli sittatun 6. Syarat pertama hululu ra'sil mal. Nah, ini syarat salam nang pertama kontannya uang atau harga nang disepakati. Ini tadi sudah kita dahulukan, dan inilah yang mempersulit akad COD dalam elektronik, market elektronik, yaitu Shopee, ya kah? Apalagi kita apa tadi? Lazada atau apa segala macam itu ngarannya tak dikit juta. Ya, karena itu yang menyediakan COD ini tangalih sedikit karena syarat sah salam yang pertama uangnya harus kontan, kada boleh bedudi. Nah, makanya di bawah tuh falau aqadahu muajjalan, jikalau berakad keduanya bertempo. Wa taqabada fil majlis, dan saling serah terima keduanya di dalam majlis, lam yasih, kada sah. Ajib. Syarat kedua wa taslimuhu fil majlis, dan menyerahkannya di tempat akad. Menyerahkan apa? Duitnya itu di tempat akad. Kemudian syarat ketiga wa bayanu makani taslim in aslama bi mahallin ghairi salihin lahu, dan menjelaskan tempat penyerahan barang jikalau ia berakad di tempat yang tidak layak baginya. Au kanal muslamu fihi muajjalan, atau adalah barangnya itu muajjalan bertempo. Walihamlihi ila makanil aqdi maunah, dan untuk memindahnya ke tempat akad ada biaya. Ini jelas saja, ini syarat ini, yaitu tempat penyerahan barang harus tertentu. Jamunya orang nukar lewat elektronik tadi itu diantarakannya sampai ke rumah, itu sudah jelas saja. Misalnya tempat penyerahan barang. Kemudian wal qudratu ala taslimi waqta wujubihi, dan mampu atas menyerahkan barang sewaktu wajibnya. Nah, ini kan orang mesan barang, aku minta barang ini ke ini sifatnya. Ya kak, aku perlunya sebulan lagi jar. Nah, amun seandainya barang itu kawaka dicariakan dalam sebulan, kada amun kada kau dicariakan dalam sebulan, kada sah akad salamnya.
karena syaratnya harus mampu diserahkan sewaktu wajibnya. Atau waktu wajib gini waktu jatuh tempo. Wal ilmu lil aqidaini wa adlaini bil awsaf allati yakhtalifu bihal gharadu ikhtilafan zahiran. Dan mengetahuinya bagi dua orang yang berakad, wa adlaini dan dua orang adil, bil awsaf dengan sifat-sifat, allati yakhtalifu bihal gharadu yang berbeda dengannya oleh kehendak, ikhtilafan zahiran akan perbedaan yang nampak. Nah ini syarat tadi ya kan, apabila orang hendak berakad salam maka syaratnya harus disifati barang tadi secara lengkap dan detail. Amun tertinggal dia sebuting syaratnya kada sah salam. Kenapa? Karena terkadang maksud orang pada satu sifat ini belain pada sifat nang pada nang tertinggal sifatnya. Alah, aku hendak sekopi jar keluaran tahun 2023 warnanya jar silver. Dikasih situ aja hadang dulu, stylish kah, prestek kah, beda lah, harganya gin beda, paham lah. Nito jasidin kada sah akad salamnya, padahal sudah disebutakannya napa tadi brandnya atau mereknya Skopi, tahunnya disebutakannya sudah 2023, warnanya sebutakannya, iya kah? Cuma tertinggal sebuting nang kualitas kayak apa, nang stylish kah, nang prestek kah, kada disambatnya, iya kah? Sah kah? Kada sah. Karena beda tertinggal sebuting tadi itu harganya berbeda, kualitasnya berbeda. Nah, apalagi nang tenyaman lah HP. Nah HP, aku hendak HP aja, ya kah? Kemudian Samsung ya kah? Kemudian disebutakannya mereknya Samsung A sekian misalnya, A06 misalnya, dikasih itu aja. RAM-nya bang berapa? 4GB, 8GB, 6GB, kan disebutakannya yang lah. Sahlah akad salamnya, kada sah karena tertinggal sebagian sifat. Nah, jadi kalau akad salam itu harus detail sifat-sifatnya, khususnya sifat allati yakhtalifu bihal gharad yang berbeda dengannya oleh kehendak, oleh maksud, ikhtilafan zahiran. Nah, kemudian wa dzikruha fil aqdi bil lughatin ya'rifuha al-aqidani wa adlani, dan menyebutkan sifat pada akad dengan bahasa yang memahami akan dia oleh dua orang yang berakad dan dua orang adil. Habis. Di sini ada akad, syarat sah salam yang disebutkan di sini yaitu disyaratkan pada akad salam itu benda nang kada tersentuh api, ya kah? Apabila bendanya itu tersentuh api maka kada sah akad salam. Atas syarat ini apa? Kada sah akad salam pada makanan. Makanya malam-malam lapar langsung Gojek, GoPut, ya kah? Lawan Shopee Put kah? Aku hendak nukar makanan kayak ini sifat-sifatnya gini aja. Iya kah? Makanan itu tersentuh api kada? Sentuh api, apang salah akad salam kada sah. Sebahagian di dalam kitab
Sebutakan syarat ini, syaratnya kada boleh tersentuh api. Tersentuh api maka kada sah. Bapak nang kayak apa? Oh, nasib orang nang bagoput, sopiput apa segala macam neh. Sebahagian ulama mendahkan ulama nang wahini neh. Ulama nang zaman hidup di zaman kita nih lah. Anu jar. Nang penting saling ridho. Nah, tinggal situ aja sudah, titik. Jadi nang diambil pokoknya sebutin aja innamal bai'u antaradin. Jual beli itu berlandaskan saling ridho. Lamun parut lapar, turun koler, pesan di Shopee Food, ya kah? Kita ridho, alhamdulillah. Ya kalau kanyang, alhamdulillah duduk mengetek di rumah aja. Orang nang menjualan itu juari ridho, dagangannya laris. Ya kah? Boleh aja kah? Bapak jam aja bismillahirrahmanirrahim. Munnya hendak mengikuti nang mu'tamad benar kada kawat makan nang Shopee Food lawan GoFood tadi. Bapak napa nang penting ada unsur ridho. Itu sebuting atau nang kedua caranya hendak be Shopee Food GoFood nito SMS Gojeknya. Nah, Jack ikam aja nang baakat situ lawan apa? Lawan ampun warung. Kena lamun ikam sampai ke rumah, aku bakat lawan ikam, jadi transaksi jual belinya lawan ikam bukan lawan ampun warung. Ini solusi lah. Ini solusi. Jadi solusinya orang hendak be Shopee Food lawan GoFood tadi. Apa? Nang pertama mengambil pendapat orang ulama wahini aja mutaakhirin mengatakan yang penting di situ ada saling innamal bai'u antaradin. Nang kedua tadi pasani Gojeknya kak yang begojek begoput itu ada janunya apa untuk menghubungi Gojeknya adalah di situ kau mengirim pesan kau di situ kirim aja anulah ikam lah bakat lo nampun warung lah kena aku bakat lo ikap. Insyaallah tak apa lagi di Banjar sini banyak buhan GoFood anu ini pun pondokan juga banyak paham aja nya ya kak. Nah itu nyaman sedikit akadnya kayak itu tah itu nyaman. Nah. Kenapa kalau seandainya berpegang lawan tarodin saling ridho munnya kita memesan dari warung nang kita tahu munnya pemesan dari warung nang kada tahu ulun aja bang lah, ulun aja nih lah harus jauh-jauh. Pesan Shopee Food atau GoFood, sekalinya datang rasa sangkal di dalam hati. Halo, sebenarnya pesan ayam sekalinya gambarnya ganal benar, sekalinya datang napa? Halus. Ya kada. Mesan barang pina bagus benar sekalinya nang datang ya pak. Nah, ngalih juga nang tarodin saling ridho tadi ngalih juga. Pasti ada sangkalan juga sedikit. Kada usah jauh-jauh barang nang ganal, barang makanannya kita kan banyak warungnya di Shopee Food nito. Kita pilih misalnya nang tadi bagus gambarnya aja soalnya mbah datang nah pak. Kada bagus sangkal kada. Sangkal, maka sangkal gini Rasulullah dalam hadis ya kan naha Rasulullah SAW an bai'il gharar. Nabi melarang dari jual beli yang terdapat di dalamnya unsur penipuan. Tentu hendak melihat ke situ kan ada amannya bang kita hendak bertukar di Shopee. Pasti ada nisbah penipuan di situ ya kalau banyak sedikitnya aja lagi. Amunnya bintangnya sudah 3,5 dulu atau kalau ditukarin tuh warungnya pulang dah. Nah, ini pulang tips hendak bertukar di mana di Shopee itihin apa bintang lawan komen nah, itu meminimalisir goror atau penipuan yang ada di jual beli internet nih. Ala kulli hal setelah itu kita pembahasannya lah masalah jual beli internet lah cuma ini manfaatnya lah insyaallah. Nah
Suratus salam an yaqula Zaidun li Amrin, bahwa berkata oleh Zaid bagi Amr, aslamtu ilaika hadhil mi'atad dinar fi abdin zanji ibni khamsi sinin. Aku akati salam kepada engkau akan 100 dinar ini pada seorang hamba berbangsa Zanji berusia 5 tahun, tingginya khamsatu ashbar, 5 kilan. Tingginya 5 kilan. Tuslimuhu li ghurrata syahri kada, engkau serahkan akan dia untukku awal bulan ini, fi baladi kada, pada kampung ini. Aku hendak budak bangsanya ini, umurnya sekian, tingginya sekian, ikam serahkan di awal bulan sekian, di tempat sekian, di tempat khusus ini apa gitu. Fa yaqulu Amrun qabiltu, maka berkata oleh Amr, qabiltu. Khalas, wallahu subhanahu wa ta'ala a'lam. Alhasil tadi amunnya hendak memesan barang di internet, lamun kawa barangnya jangan pakai COD, lamun kawa ya kan, meminimalisir yakni khilaf yang ada di dalam fikih ya kan. Jangan mun kawa jangan COD, bayar berdahulu ya kah. Nah, hanya dikirim barangnya. Hendak mencari barang di internet tadi, cari dari tempat atau toko yang sudah terjamin untuk meminimalisir gharar, karena Rasulullah melarang menjual atau jual beli gharar, yang ada penipuan di sana, ada ghish, ada khianah. Itu tadi tak. Kemudian solusi orang nak hendak Shopee put GoPut tadi, napa tadi? Nah, lamun kawab suruh Gojeknya jenang bakat, kita bakat lawan Gojeknya. Ala kulli, ada kesimpulannya, wallahu subhanahu wa ta'ala a'lam. Ala kulli man sallallahu jami' syamil. Al-Fatihah. الحمد لله رب العالمين، اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه ونفعنا بما علمتنا. رب علمنا الذي ينفعنا وفقنا وفق اهلنا وقرابتنا في مقتنا وثالك، اللهم انا نقول واجعلنا من يسارع في رضاك ولا تولنا وليا سواك ولا تجعلنا من خالف الرسول صلى الله عليه وسلم. نعم المولى ونعم النصير ولا حول ولا قوه الا بالله العلي العظيم. صلى الله على سيدنا محمد وعلى اله وسلم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله، ما شاء الله.